So'r her yn Aberdaron ydy bod y pentref yn ddigyswllt yn symudol lle. Does a dim signal ffôn, does a dim 3G na 4G. Felly mewn ffordd mae'r ymwelwyr wedi cael ei allgau yn ddigidol lle a methu cyfathrebu hefo'r byd tu allan. Oherwydd y problemau cyfathrebu efo'r signal ffôn a felly, pan nath yr Superfast Wi-Fi, nath y becws gael ei connectio i'r Superfast. A wedyn nath yr grŵp twristiaeth gweld cyfle felly i ddefnyddio y cysylltiad yna a trio ehangu yr rhwydwaith ar draws yr pentra. So, wnaethon ni gysylltu efo Arloesi Gwynedd a cael cysylltu i'r rhwydwaith Superfast trwy roi blycha ar adeiladau gwahanol o fewn y pentra. Dyn nhw'n trosglwyddydd ar y becws yn siarad hefo trosglwyddydd ar y capan pysgod splash. A wedyn mae hwnnw wedyn yn siarad hefo trosglwyddydd sydd wedi osod ar adeilad Porth y Swnt. Ac yna mae y trosglwyddydd Porth y Swnt yn siarad hefo trosglwyddydd ar Tŷ Newydd. Mae hyn yn galluogi wedyn parth Wi-Fi cyhoeddus drwy'r pentref i gyd. Mae wedi gwneud gwahaniaeth mawr i'r busnesau, mae'n tynnu mwy o bobl i fewn i'r busnesau hefyd. Mae'r Wi-Fi wedi bod yn gret, dwi'n meddwl de. Mae yna lot o ymwelwyr rwan yn gallu defnyddio apps gwahanol, maen nhw'n gallu rhannu lluniau felly o'r pentra hefyd ar pethau fatha Instagram a uwchlwytho pethau'n syth. Ond maen nhw hefyd yn gallu checio e-byst a felly tra maen nhw lawr yma. Well, having Wi-Fi in the village is fantastic because Aberdaron is one of those places that has always been difficult to get a phone signal. It's just good to be able to kind of like download stuff and go on the internet because usually you can't. It's a massive benefit to be able to Google, to be able to WhatsApp, to be able to share stuff on the internet. And also to be able to get information on stuff that you might want to do. So having it free and available is fantastic. So mae unrhyw ymwelwr sydd yn mynd i Aberdaron rwan yn gallu gysylltu hefo'r Wi-Fi cymunedol. Maen nhw'n gorfod mewn gofnodi i'w e-byst, yna mae hynna'n mynd â nhw drwad i'r Wi-Fi am ddim lly. Hefo'r e-byst, hyd yma, dyn ni wedi casglu 5,000 o e-byst a mae'r e-byst yna i gyd yn derbyn newydlen gan Aberdaron. Nod y newydlen mewn ffordd ydy denu mwy o ymwelwyr i Aberdaron yn yr adeg gaeafol drwy negeseuon fel y 10 peth gorau i wneud yn Aberdaron yn y gaeaf. Yna bydd hyn gobeithio yn buddio'r busnesau a'r gymuned fel bod yna busnes yna drwy'r tymor. Mi ddiodd Gweinidog Julie James yn ymweld Aberdaron i weld y cynllun Wi-Fi cymunedol sydd yn y pentre. So what do you think the benefits of superfast broadband is for rural businesses? I think it's got a number of benefits. It can transform the way you do your business. It can attract a lot more people into your business, and it can make your business much more profitable and much more creative. And this is a really great example of it just here. And what do you think of the project in Aberdaron? Do you think it's an answer to the hotspots? Well, sure, it's a really exciting way of doing it, and we've already seen some benefits of that, and we hope that, of course, it will extend the tourist season. And it's been a real pleasure to be here and see how well it's working.